Bgayet d ṛṛuḥ n Leqbayel. Bgayet d yiwet n temnaḍt n tmurt taqbaylit yesɛan azal aṭas deg wulawen n Yiqbayliyen, ladɣa, ladɣa d yiwet n temnaḍt i d-yefkan aṭas, aṭas n inaddalen. Di yal addal, maca deg waddal n football, tettwassen d akken Bgayet, ɣas ulamma tesɛa snat n trebbuyaɛ meqqrit aṭas, JSMB, i d-ilulen, akka i tettwalim, di 1936, d le MOB, i d-ilulen 1954, maca ula xuṣṣ ad teḥṣum d akken Bgayet d nettat i d-yefkan tarbaɛt tamezwarut deg umezruy n waddal n tmurt n Yiqbayliyen, anwa ur nessin ara Ṣṣumam Sportif n Sidi Ɛic i d-ilulen deg useggas n 1928. Tella daɣen tarbaɛt nniḍen yettwassnen aṭas, aṭas di Bgayet, l'Olympique d'Akbou i d-ilulen 1936. Maca, ilaq ad teḥṣum d akken Bgayet tefka-d akka ilɣuɣen, des champions, meqqrit deg umezruy n tmurt n Yiqbayliyen, anwa ur nessin ara Mustapha Dahleb, amyurar ameqqran n Paris Saint-Germain, anwa ur nessin ara daɣen Muḥend Saɛid Ḥamimi, Miss Buqbu, yemmut d ilemẓi mliḥ mliḥ, 48 n yiseggasen di leɛmer-is. Daɣen sin-agi imeqqranen i yettwassnen deg umaḍal, Zinedine Zidane d Karim Benzema. Wigad-agi akk d arraw n Bgayet, neɣ fraren-d, ɣas ulamma ineggura-agi lulen neɣ tturebban-d di Fransa, maca laṣel-nsen, laṣel imawlan-nsen yakk si Bgayet, ɛni Bgayet di tmurt, ladɣa tamurt n Leqbayel, tefka-d aṭas akkiki imyurar imeqqranen yecban Racid Baris, Buzid Dries, anwa daɣen ur nessin ara Naṣer Bouic, le buteur ameqqran n JSK, Naṣer Bouic, ɣas ulamma yekker-d di Lezzayer Tamaneɣt, maca laṣel-is n Sidi Ɛic. Sidi Ɛic, ihi, si akka yawin daɣen ɣer yiwen ameqqran, umyurar ameqqran, imi nerra tajmilt ass-agi nekni s TQ5 d l'Amicale Internationale des supporters n la JSK, nerza s axxam anda akka yettili, akka s axxam n mmi-s, Kamal, di Fransa. Racid Dali, Racid Dali d yiwen umyurar i d-yeǧǧan later deg umezruy n football n tmurt n Yiqbayliyen, win umi qqaren ameqyas n Leqbayel. Ilul di 30 dujember 47 di Bgayet. Dali Racid, akka i tettwalim, akkaki asmi yella meẓẓiy, yebda yelɛeb football deg useggas n 64 alamma 72 di terbaɛt-ines i iḥemmel aṭas, aṭas, i t-id-irebban, taki la JSMB Bgayet. D akken mi yewweḍ akkaki deg useggas n 72, yuɣal yekcem ɣer terbaɛt n JSK. Dɣa deg imiren ikemmel 5 iseggasen-ines ineggura d amyurar n JSK yettwassnen i d-yeǧǧan asmi-s di later. D acu i t-yeǧǧan yekcem kan deg useggas-nni n 70, si 70 alamma d 75, tarbaɛt taɣelnawt n Lezzayer, yelɛeb 29 n temliliyin anda yessekcem 12 n yiswiyen. Dali Racid yewwi talɣuɣa tamezwarut akked JSK deg useggas n 72, 73, akka i tettwalim di tewleft-agi. Aseggas nniḍen i d-yezzin, yeɛni wwin talɣuɣa tis snat, 73, 74, d acu kan d-yesbegnen d akken seg wasmi i d-yekcem Dali, yemlal JSK, yemlal d imyurar meqqranen, ladɣa les fameux 3D, Derridj, Djebbar, akked Dali Racid, daɣen llan wiyaḍ, Ɛibud, Milud, d wiyaḍ, mačči d kra, yuɣal ttawin akkaki aṭas tiqbucin akked telɣuɣa. Ihi, d acu-agi aɣ-yawin alamma d aseggas n 76, 77, anda tewwi i tikkelt tamezwarut ayen umi neqqar le doublé. Donc, c'est le troisième championnat-ines, talɣuɣa tis tlata n JSK, i deg useggas-nni kan dɣa wwin taqbuct n Lezzayer tamezwarut di 76, 77. Waki dɣa d aseggas-nni anda yekfa Dali Racid amecwar-is d amyurar n ddabex uḍar, yekcem isem-is deg umezruy. Dali Racid yezweǧ di 75, d akken ḥemmlen-t aṭas, aṭas, ula d inaẓuren imeqqranen yecban Yidir d Ayt Mengellat, d nitni i s-ixedmen tameɣra ines, waṭas i d-iruḥen deg useggas n 75. Waki d tacfawt kan bac kan ad nẓer Dali Racid, akked ay yilin ass-agi, s-nerr tajmilt nekni s TQ5 d l'Amicale Internationale des Supporters n la JSK, u ad yili yid-neɣ daɣen Ɛibud Milud akked Ǧebbar Ɛebdellah, ad ttekkin di tejmilt-agi. Ihi, bac akken ad d-nesmekti, kiki ciṭṭaḥ, kiki tecfawt kan, newwi-awen-d quelques extraits, neɣ d abruy kan, si temlilit i d-yellan dɣa di 72, 73, di championnat, c'est un match de Coupe d'Algérie, 16e de finale, yessemlalen JSK d l'RCK, mu qqaren imiren Mara, donc, ihi, walit-tt-id. Azul a Racid, azul i wigad i ɣ-d-ittwalin. Tanemmirt ɣef tdiwennit akked umeqqran neɣ amenṭag Dali Racid, yettwassnen seg iseggasen n 70. Ad d-nesmekti d akken, akken kan i d-tuli terbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel ar uḥric amezwaru neɣ en Ligue 1 iseggasen n 68, 69 à peu près. Donc Rachid Dali, ad d-nesmekti, tout comme Rachid Baris aussi, usan-d di temnaḍin n Bgayet à la JSK. Acu kan, yal yiwen ilɛeb di tlemmast n unnar. Rachid Dali netta d amenṭag. D amenṭag i d-yufraren din din, ma tebɣiḍ, iseggasen kan imezwura, iruḥ ar terbaɛt taɣelnawt, l'équipe nationale, si ma mémoire est bonne, waqila d Rachid Mexlufi i yellan, enfin, ils se sont succédé aṭas deg isleɣmayen, mais Rachid Dali, iɛessasen neɣ les gardiens de but akken ma llan di l'Afrique du Nord ttagaden-t. Ttagaden-t acku d yiwen i yetturaren s sin iḍarren, gauche, droite, d yiwen, akken i d-yusa le ballon n ddabex, une frappe instantanée des 30, des 40, même des 50 mètres. D yiwen i yetturaren ddabex akken ilaq s uqerru, il a un très, très bon jeu de tête. D'ailleurs, asmi turar terbaɛt la sélection africaine, xtaren-d akk imyuraren ifazen di l'Afrique i wakken ad uraren mgal terbaɛt n le Brésil i yewwin tilɣuɣa n ddunit. Cfiɣ di tɣamsa, yiwen izweǧ neɣ un titre, en gros, imarka-d les deux buts de Dali n'ont pas suffi. 3-2 i texser terbaɛt n l'Afrique, Dali, il a marqué les deux buts. Mais amek yettwassen Dali ugar, c'était contre la Tunisie, d tikkelt tamezwarut terbaɛt-nneɣ taɣelnawt i yuraren di Tunes, nessaweḍ ad markin sin iswiyen, imarka-ten Dali en moins de 20 minutes avec le plâtre à la main. D'ailleurs, Touga, qui était gardien de but à l'époque, ini-asen ur ttaǧǧat ara kan Dali ad d-ikcem les 18. Voilà, donc Dali, c'était quelqu'un de très modeste. C'était quelqu'un qui est entre Alger et Tizi Ouzou. C'était quelqu'un qui s'entraînait akken ilaq. Voilà, c'était tout ça Dali Rachid.